Sôn am swyddi. Rôl Prif Gogydd. Dyma Linden ac mae'n Prif Gogydd. Mae'n gweithio yn The Celtic Manor Resort, gwesty moethus 5 seren yng Nghymru. Mae Linden yn mynd i ddangos ambell beth i chi y mae'n ei wneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith. Felly ffwrdd â ni. Heddiw, mae Linden yn gyfrifol am baratoi bwyd ar gyfer gwesteion sy'n cael brecwast, cinio, swper a the prynhawn yn y gwesty. Mae prif gogyddion yn gweithio mewn ceginau prysur sy'n gallu bod yn boeth ac yn swnllyd. Mae'n rhaid i Linden siarad yn uchel a gweiddi gorchmynion i staff eraill i wneud yn siŵr bod pawb yn gwneud yr hyn y ddylen nhw fod yn ei wneud. Fel Prif Gogydd, mae Linden hefyd yn goruchwylio cygyddion eraill yn y gegin i wneud yn siŵr bod y bwyd o safon uchel. Ar ôl i'r bwyd gael ei weini, mae'n cael cyfarfod gyda'r cogyddion eraill i edrych ar syniadau newydd i'r fwydlen. Mae'n rhaid iddyn nhw feddwl faint fydd hi'n costio i wneud gwahanol brydau bwyd a pha gynhwysion y bydd angen iddyn nhw eu prynu. Swydd bwysig arall yw gwirio'r stoc ac archebu mwy os oes angen. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu ymdopi yn dda dan bwysau, gweithio ar eich pen eich hun ac fel rhan o dîm, a bod yn greadigol. Rhaid i chi hefyd fod yn drefnus a gallu meddwl yn gyflym, bod yn barod i weithio gyda'r nos ac ar benwythnosau. Mae Linden yn hoffi ei swydd oherwydd ei fod yn mwynhau gweithio gyda gwahanol fathau o gynhwysion a bwyd. Mae'n hoffi creu bwyd i bobl ei fwynhau. Os hoffech drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 128 4844 neu ar y we drwy ein gwefan gyrfacymru.llyw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.llyw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.